أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а бусалба вежаршка а, йижаршка а. ХӀора къамелехь дӀадоладеш уггаре хьалха а массеран а хӀара тӀебеана мархий бутт Дала беркате а бойла хӀара массарна, оцу веза хила волчу Дала ша реза а волуш а хӀокху мархий бетта хьакъ а дала ма-дезза дӀа а лозуш хӀара мархий бутт кхаьбначех дойла вай дерриш а. Шуна ма-хаъара, хӀара мархий бутт болалуш вай дӀакхайкхина проект яра, хӀокху Кавказ организаци цӀарах чохь бохкуш болчу нахана гӀо дар хьокъехь. Царна марха лаца а, дастийта а, ифтар, сухьур а оцу хьокъехь дӀакхайкхина проект яра иза. И проект цхьацца хеттарш ду, хӀинца иза кхидӀа а дӀайоьдуш юй бохуш, хоьттуш. Цундела уггаре хьалха дӀахаийта лууш дерг, и проект дӀайоьдуш ю шуна. И проект 20 марха чекхдаллалца дӀахьур йолуш проект ю шуна, амма и 20 марха дӀадаьлча иза вуьшта календарца лерича 25-й, 26-й иштта июнь нисло иза. И 20 марха дӀадаьллачул тӀаьхьа и марханашна ифтар ян аьлла, оцу гӀуллакхана тхоьга тхайна тӀе жоьпалла лацалур дац, иза дӀатосуш, тӀаккха дӀакхачош дуккха хан йолу оцу юкъе дуй, мелла а хан йолу, цундела марха дастийта аьлла, и марха дастийта кхуьур долуш и дӀакхачо царна тӀе иза аьтто бер бу аьлла, Далла хьалха тӀелаца даьхьар дац тхо, цундела иштта вай дӀахоуьйту шуьга, 25-й, 26-й июнь тӀе кхаччалца и проект дӀайоьдуш ю шуна. Ткъа оцу проект юкъахь, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дуккха наха дакъа а леци, АллахӀ реза хийла шуна, къаьстина хӀокху проект юкъахь, хӀокху мархий баттахь дуккха бусалба йижарша а дакъа леци, Дала диканца бекхам царна а бойла. Оцу тӀехь кхин цхьа хӀума а вайна довзийта лууш хӀун дара аьлча, кхин а цхьацца нехан хеттарш хуьлуш ду, закат дала мегий бохуш. Закат оха 200, 300 сов Ӏелам стаг чохь волуш йолу, цхьа Ӏарбой Ӏелам, баккхий Ӏелам нах чохь болуш йолу цхьана комитетта, церан коьртехь болчаьрга, царах цхьаьнгге хаттар дахьийтчи, цара цхьа а шеко йоцуш, и закат дала хьакъ ду аьлла жоп даийтина, и закат далар дуй хӀокху чохь бохкучу нахана шарӀехь иза мелха а хьалхар долуш, ала мегар долуш ду шуна. Цу тӀехь шен закат дала, закат луш волчо, и шен дала долчо и закат хьадаийтчи, оцу закатах дерг и вай царна дӀакхачор ду, иншааллахӀ. Ткъа иштта хӀокху чухула вай хӀорангара и вайна дуьхьал доуьйтуш долу жоьпаш, хӀуманаш вай шуьга дӀа ца кхачалахь, вай уьш гӀар ца дахахь, валлахӀи, хийлаза доьзал шен да чохь воллуш ма вара, хӀокхахь эццахь ву шен да олий, доьзал связи бовлу, шен ден дан гӀо хир дарий шу олий. Хийлаза вешин йиша связи йолу, хийлаза нана связи йолу, цхьаъ бен воцург вара шен иза, кхин висина да вацара олий, хуьлу тӀаккха. Массо а кепара цхьа ахь цхьаьнгге ладоьгӀна, цул тӀаьхьа тӀедогӀучу хабарга ладоьгӀча, и хьалха дӀадаханчул а кхин а Ӏовжаме долуш хуьлуш ду хабарш. Оцу тӀехь массаьрга дехар дара, вай таханлерчу дийнахь хӀара мархий бутт дӀаболабелчхьана оцу чохь бохкуш болу и нах а вай цаьрга, вайца связи а бойла, вайна чохь буйла хууш болчарех вай ахча дахьийтаза цхьа а цхьаъ висина вац шуна, тӀаккха вай билгал а доккхий, вай хьан связи ваьлча, и мила ву, мила вац ца хууш дӀадохьуьйтуш дац и, чохь цхьа Делан къинхетамца оцу чуьра цхьацца вежарий чӀогӀа чӀарх аьлла а хьийзаш, цара верг, воцург, мичахь ву, хӀун ду, дукха сиха билгал а доккху цара, тӀаккха марха долуш лоцуш ву, кхобуш ву, вац, и хӀума а билгал а доккхуш, оцу хӀуманна тӀехь вай Дала мукъалахь, вай дӀадохьуьйтуш долу рицкъ шен по назначению дӀакхочуш хилар тӀехь цхьа а шеко яц шуна, иншааллахӀ. Цундела и цу чохь бохкуш болу нах вайца связи бойла, хьалха вай, хьалха хьан хир-кх вайца кхин а гӀурба дечу хенахь вайца зӀене нисбелларш. Уьш боцурш, валлахӀи, хӀора дийнахь, хӀора дийнахь хьан тӀебетталуш бу уьш, кхин а, кхин а, кхин а, дуккха а хьан тӀебетталуш, совбуьйлуш бу уьш, делахь цхьа Делан къинхетамца, хӀинццалца вай хьабаьхкинчарна уггаре хьалха хӀинца дӀадохьуьйтуш дерг, 10 мархана, хьалхара 10 мархана аьлла, иштта дӀадохьуьйтуш ду вай иза, дохьуьйтуш долу сагӀа, ифтаран долу ахча. Вайца связи бойлуш, со ала гӀертарг, цхьана цхьаъ, валлахӀи, цхьа да вай ахча дӀакхачоза витина вац шуна, вай ницкъ кхочуш, вай вуьтур вац шуна, иншааллахӀ, цу чохь волуш волу цхьа бусалба стаг, марха а кхобуш, вайнех волу стаг а вай иштта дӀатесна вуьтур вац. Цундела массаьрга дехар дара, ша и деллера аьлла Ӏад ца Ӏаш, кхечуьнга и лур долуш стаг велахь, шайн цхьаьнгге деха орца делахь, уьш вай хӀинца ма-аллара чӀогӀа дукха совбуьйлуш бу уьш, тӀаккха уьш хьан связе ваьлла, шайна дан хӀума хир дарий, шайна дан накъосталла хир дарий аьлча, валлахӀи, и хилалур дац ала а ца ло иза. Хаза нехан санна хала хӀума ду и, цу чохь бохкуш нахана ду и, отказ дан а ца ло цхьанна хӀуманна тӀехь. Цундела вай хӀокху организаци шен цхьа фонд йолуш, шен цхьа бюджет йолуш хӀума дацара, аша хьаделларг бен доцуш хьал ду вайгахь дерг. ТӀаккха шайн ма-хуьллу а хӀоранге дехар дара сан, кхечаьрга дӀахоуьйтуш, хӀара кхайкхам дӀасабохуьйтуш, шайн связашкахула, группе чухула, кхечу агӀор дуй, шайн аьтто болболчу агӀор кхийолу, хӀара WhatsApp йоцург кхийолу цхьа социальный сеташ чухула шайн аьттоне хьажий дӀасабахьийта кхайкхам бан я хӀокху юкъахь дакъалацар иштта дехар а деш вай нахе дуй. Цу тӀехь иштта АллахӀ диканца бекхам бойла шуна, валлахӀи, кхана догӀун долуш къематдийнахь карон дерг хӀара ду шуна вайна, оцу Дала Къуръан чохь аьлла: «وما عند الله خير وأبقى», аьлла. Оцу Делехь дерг, тахана дуьнен чохь долуш вай я оцу Делан дуьхьа дан а дина, оцу Деле охьадиллина долу хӀума, خير, и дика ду шуна, وأبقى, и буха дуьсур долуш ду шуна аьлла. ХӀунда аьлча дуьсун дерг хӀара ду шуна вайна, вай буйнахь долу рицкъам вай диъний, тӀедоха, кога доха, массо а агӀор дӀадер ду, я вай дала а делла дуьсур ду иза. Цундела хӀара вайна дуьсург ду, вай вежаршка, йижаршка, массаьрга кхайкхам бу-кх хӀокху тӀехь дакъалацар, хӀокху тӀехь шайга далуш дерг дар. АллахӀ диканца бекхам бойла, Дала ялсамане хьеший дойла хӀокху юкъахь дакъа мел лоцуш верг. السلام عليكم ورحمة الله.